Rambut lagi potong rambut, guys. Potong botak. Pacar Depor dong. Naik harga, Mas, ya? Ya, iyo. 2025 naik harga. 2025 naik 25. Oh, 25. Semua 25, pukul rata itu. Pukul rata. Anak-anak 25. Anak-anak. Dari Pak Presiden tuh, kemarin yang dilantik ya. Oh, iya. Hari ini kita update lai to. Pergantian presiden ya. Update harga lai ya. Iya, harga lai. Kemarin kan 15, 20. Habis itu kita kasih naik 20 semua. Habis itu 25 semua. Cali. Caki, cali. Caki. Sudah. Bagaimana, Caki? Baik, alhamdulillah. Sudah. Boneka Caki. Ya. Oh, datang tadi. Jam berapa datang? Katong balom buka ka, su datang. Oh, balom buka. Pelanggaran. Itu juga yang keluar lai pagi. Oh, iya. Iya, mengantuk, Bang. Seng lelah sih, cuma mengantuk ya. Tambah sampe lat lai ni. Tadi mau datang tapi berarti ini antri banya. Jam berapa tadi malam? Jam 8 ka. Jam 8, magrib. Tuh. Ada antri, Bang. Iya. Lewat sana apa? Mau rencana mau kunjung dari banyak orang itu. Kumis jenggot, Bang. Iya. Habis semua, ya? Habis. Masih ada. Oh, yang begini. Iya. Enak. Enak. Tahu nggak? Nanti taruh kecap boleh? Kecap, asam, kamu yang makan. Lalu, itu tuh. Abang ada video ini. Sini saya pulang mandi. Oke. Lemas. Oke. Sabar, Bang. Apa? Oh, belum. Kasih bada dulu, bada. Biar cantik. Bada. Biar orang terlepas. Mata. Selalu saya pulang mandi. Oke, pulang mandi. Kita kan? Oke. Oh iya, terima kasih.